Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye, ndedí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudí musangi. Amen. Ó nyóla jówɛ lásu lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ó laŋga ó kálata Galatia. Galatia, ɓepasi ɓé tánú, miembá mwáɓá na míɓá nátɛɛ na mwáɓá na mínɛyí. Ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé ó kálata sú nyá miyéŋgé a lóɓa mukoledi ɗôm na milálo. A lóɓa mukoledi di masésa di na lɔ́ŋgɔ́ wa se nyɛsɛ enúŋga ɓosó ɓɔŋgɔ́ ná maniaka kanotánɔ ponda kwan wenika obwindeya kanotánɔ ponda kwan wenika obwindeya bɛsɛ ɓá masésa wá má mutima ɓásáŋgé dina mimiéŋgé medúbe angel yɛsɛ í malɔ́ŋgɔ́ ɓosó ɓɔŋgɔ́ na mutá wá wenya ɓosáŋgi mɔ́ ɓosó ɓɔŋgɔ́ na mutá wá wenya ɓosáŋgi mɔ́. Edúbɛ́ edúbɛ́ ɓɛ́ na mudi edúbɛ́ na lóɓa tɛ́ tɛ́ edúbɛ́ na Yesu Krist musungedi muna tɛ́ tɛ́ ndóla onísi ɓɛ́n makan etíŋgá mɛ́ bwíndeya ndóla onísi ɓɛ́n makan etíŋgá mɛ́ bwíndeya. Amen. Galatia, ɓepasi ɓé tánú, miembá mwáɓá na míɓá nátɛɛ na mwáɓá na mínɛyí, ótên é tilá ɓɛɛ ná: Ndé ɓepumá ɓá mudí ɓé ndé ndolo, muniɛŋgɛ, musaŋgo, wɛlisanɛ, muyáó, ɓwǎm̀, jémea, pǐ, kɔ́nji, mbéndá e sí matɛ́ŋgɛ́nɛ́ mɔ́. Ndé ɓá ɓená ɓé ɓá Kristo Yesu, ɓá ɓomɛ́lɛ eyoɓo ó mbásá mwembá na ɓepúlédí ɓáō na nyɔ́ŋgɔ̄ áō nyá ɓoɓé. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye, ŋgéne pasa kálati é ná dí láŋginɔ́ é nɔŋgí ndé sɔ ná ɗoŋgo ótéte na njé dí kɔlɔ́ŋgɔ́nɔ́ kusa ó ɓelédí, ɓelédí ɓá ɓapupedi ŋgé é mō mbweyɛɛ́ ɓeɓoló ɓé yoɓo na ɓepumá ɓá mudí. E tá pasa ná muna á tómbe ó ɓelédi e eɗoŋgámɛ́nɛ́ ní ŋtéma, nyéná ó láŋgwa lá mbálɛ, mɔ́ ndé é māléyɛɛ́ jaɓa ó téte na moto a kwaŋ na moto a pényá, mɔ́ ndé é moŋgwanɛɛ́ moto ó sɔ́ŋtanɛ ná etɔ má diweŋgísán yé, ee, etɔ má diweŋgísán. Nyay nyéná ɓeɓolédí ɓá kwaŋ ɓá ŋgámɛ́nɔ́ ndé timba ɓeɓolédí moto á maɓenanɔ́ ndé ɓá pényá ɓé matútabɛlɛɛ́ na mudí ɓé nɔŋgɔ́ epólá ɓosó. Paólo a kwálá ná ndé ɓepumá ɓá mudí ɓé ndé. Ɓá ɓílɛ́ mɔ́ ná ɓepumá ó wɛlɛ pɔŋgɔ so na á diweŋgísán téte na tóŋgó láō tɛ́, ka ná dí kɔlɔ́ŋgɔ́nɔ́ ó kwálea lambo tɛ́ na mɔ́mɛ́nɛ́. Nde ɓɔɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ ndé mɔ́ ka epumá, epumá mudí. Ŋgésɔ́ é tên e, ɓá kwádi ná ndóló, ɓá kwádi ná munyɛŋgɛ, ɓá kwádi ná musaŋgo, ɓá kwádi ná wɛlisanɛ. Míyɔ é díméná mí tɛ́ŋgɛ́n ɓɛ́ másū e túm tɛ́ jénɔ̄ ɓona Krísto mé ndéná ní ndóló, mû munyɛŋgɛ, mû musaŋgo, di mawɛlɛ́ ɓɛ́nɛ mɔ́ ó loŋgɛ́ lá moto tɛ́ e, na ná di mawɛlɛ́ ó ɓɛ́nɛ mɔ́ ó téte na sú e. Nyá na mɔ́ ndé ye na epumá ndé é māléyɛɛ́ bisɔ́ ó moto a sú nyá tétên ná mudí mú wɛdí ó ɓola eɓoló áō. Eɓoló mú ɓélá ɓɛnɔ́ ó ɓola ó téte na loŋgɛ́ lá ɓá ɓená ɓá makasɛɛ́ mɔ́. Eɓánjá é ɓɛ́ é yembra ná mudí é ɓɛ́ dínɛ́ tóŋgóló eyalá, ɓaɓɔ́ ndé ɓá mabâmsɛɛ́ pɛ́ ó téte na sú, ka sú nyá ɓána ɓá lóɓa. Waná mú musaŋgo mú e bisɔ́ ó muléma, waná mú munyɛŋgɛ di mawɛlɛ́ ó ɓɛ́nɛ mɔ́ na léɛlɛ mɔ́ e. Yé tɛ́ ná di sí ɓɛ̂n mɔ́, yé na eɓé, kɛ́ yé ndé ónyólá ná eyoɓo é díá é ɓɛ̂n epólo é ndɛ́nɛ. Nyá na ó musuŋga, ó ɓesúá, na wɛnjí ewɛnjé á dúɓɛ yé diweŋgísán na ewɛnjí yá mɔɔ́ na núnɛ́. Ewɛnjé á dúɓɛ yé ndé ɓwemba ó ɓeŋga ó léyɛ na ɓɛ́ mbáki ná di díale ó ŋgeá nyéná ní tɛ́sɛ́ ɓɛ́lɛ́ bisɔ́ na mɔ́ tetɛ́. Di díá di maná esua ná eɓolédí ásū é ɓɛ́ ndé ka póndá mpúlí mwá eyalá áō. Ó ɓé ɓetɛ́m édí pɛ́ ndé na ɓɔpsɛ lá nyólo ɓên ɓepumá tɔ só yé na epumá é māléɛlɛnɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́. Eɓánjá jǔka eyalá sáŋgó dí mawánéá bisɔ́ mú musaŋgo kapɔ́ ka njé Krísto á kwádinɔ́ na mɔ́ a maɓolá bisɔ́ musaŋgo ndé a sí maɓolá bisɔ́ mɔ́ ka ná wásē é māɓolanɔ́. Múná tetɛ́, múná yeyɛ. Musaŋgo mɔ́ŋgɔ, munyɛŋgɛ mɔ́ŋgɔ, wɛlisanɛ lɔ́ŋgɔ, muyáó mɔ́ŋgɔ, bwâm tɔ jémea, ɓá tití mambo méná wénánɔ́ ó wɛlɛ́ kwála ná mé ndé ɗoŋgo lá ɓápɛ́pɛ, ndé mé ndé etɔ má eɓɛ́ édáŋgɔ ya múná lóɓa. Ndé ná ó māɓɛ́nɛnɔ́ mɔ́, níka pɛ́ ndé ó māɓanɛnɔ́ mɔ́. Esoka yé ndé ná wɛ́ŋgɛ̄ ná wásē mapúlá lɔ́ ndɔwá. Wɛ́ŋgɛ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓole lɔŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ lá mudí epɔ́lá ɓoso. Omɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ ná mú mína eyala sáŋgó, onípóndá ó matiŋgamɛnɔ́ ó ɓola mudí epɔ́lá ɓosó. Kapɔ́ kanjé Kristo á kwádinɔ́, o wɛdí tɛ́ ó púlisɛ janea lá mɔ́i na tɛ́mɛ láō lá nsíma. Mánɛ́ mambo méná yé na ɓé, máwusɛ́ ó léneyɛɛ́ owá diwíndí ó tétena ŋgɔ́ má mɛndɛ́ ó wɛlɛ ó kusabɛ kapóndá dikakí lá eyala. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́, ónyólá ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ na mínyá má mayɛ̌ á ɓeye owá na mbá ná ɓepumá ɓá mudí ɓé ɓɛ́ ɗoŋgo lásu e túm tɛ́ dí ɓɔ́lɛ́nɔ̄ pɛ́ ó bíya ná mbéndá e sí matɛŋgɛnɛ mɔ́ tǒmtǒm naná eyo ɓwásu é ɓomá ɓɛ́lɛ ó mbásá, mbásá Kristo mwembá na ɓepúlédi ɓásu ɓá ɓoɓé. Amen. Na mabolá ndé wa masôma Yehova lóba lá longɛ otete na nini ngulututu nya wase nyola bunya nyole wei na nyole yalango momene epanyise londo lasu na mba nya wase esi windisɛ biso tete nde odiwengisana diwɛlɛ bɛ́nɛ ótéte na su musango mwena ókaká nɔ́ ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá máɓákɛ́ ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ na owá. Na masɔ́símɛ́ ndé owá pɛ́tɛ́pɛtɛ ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué e sɛ́lɛ́ ná ɓepumá ɓá mudí ɓé ɓɛ́ ɗoŋgo lábū ó dina lá Yésu Kristo. Na masɔ́símɛ́ wá ónyólá mambóa másu e ónyólá man mambóa méná yétɛn na má mapanyá na mwɛ́nɛ́n mú mawɛ́ na wá ndé na búsisɛ ɓepumá ɓá mudí nyay nítɛ́ŋgɛ́n kɛ́ ó mlemlem mwá póndá é malá ɓɛ́ ɓwɔpsɛ lá nyólo ó ɓɛ́ mwɛ́nɛ́n mwá wásē. Aɓeyá mwembá mɔ́ŋgɔ e tetɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ ná muíɓɛ́ pɛ́ mwembá mwá ɗeɓasú. Aɓeyá ɓána ɓɔ́ŋgɔ ná ɓá ɓɛ́ ndé ɓadúɓedi ɓá iwíyɛ́. Sumwánɛ́ ɓaɓɔ́ ekɔ́kɔ́sɔ́ yá miembá mí madíabɛlɛɛ́ ndé na ɓato ɓá ɓenama. Ekɔ́kɔ́sɔ́ yá miembá mí madíabɛlɛɛ́ ndé na mí na yé na eɓé ɓá ɓɔ́tinɔ́ ɓá dímbɛ́lɛnɔ́ ndé ná dina lɔ́ŋgɔ́ dí nɔŋga epólá ɓosó mudí mɔ́ŋgɔ mú sáŋgí pɛ́ mú ɓɛ́ mudí edalambo tɛ́. Yá! Yá! Yá awa Yehova, ó lóndisɛ moŋgo mɔ́ŋgɔ, o njéyé ná yé yɔ́ŋgɔ ó Kristo Yesu núleyɛ́ bisɔ́ ná di makánɛ tɛ́ dí kwále ndé ná á tetɛ́ nyá súnyɛ́ ómɔ́, dina lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ́, janea lɔ́ŋgɔ́ dí ye, jémea lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē kaná jénɔ̄ mɔ́, ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná míniá mɛ́sɛ̄, lakísɛ́ mawusɛ́ másū, kaná bisɔ́ pɛ́ dí málakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛɛ́ bisɔ́. O sí diɛ́lɛ́ bisɔ́ makekisan nde sungá bisɔ́ ɓoɓé eɓánjá janea jé ndé lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓebé ɓɛ́sɛ̄.